Nave volando por el cosmos hacia una fiesta. ¿Pero cómo? Nave volando por el cosmos. Ese es el nombre del disco. Buenos Aires va a invadirse, hay alianza haciendo fila en Constitución. No hay un parking para ovnis. Nombre, colegio y banda. Hola, soy Fernando, soy cantante de Proyecto... Hola, soy Fernando, soy cantante o vocalista de Proyecto Fantasma, banda que me encanta ser parte, y vamos por sacar un disco. Bueno, sí, para esto, boludo, la exposición. Correr. Hicimos un disco, va a salir ahora el 31 de octubre. Vamos a aprovechar la fecha de Halloween para sacarlo, que está relacionado con el disco. El prisma. Estamos preparando el video con el que vamos a lanzar el disco, que lo vamos a lanzar en una fecha muy especial, el 31 de octubre. Tiene que ver con lo que se viene en el video, ya van a ir viendo, todavía no podemos revelar mucho. Al sol, ¿quién hubiese dicho que iba a estar tan al alcance? El concepto del disco fue tomando forma gracias a nuestro productor Aitor, que le fue metiendo ahí algunos sonidos espaciales y tomó el concepto de pop espacial. Estamos muy ansiosos para lanzar el disco porque la verdad es que, bueno, no sé, los chicos más o menos, pero yo estuve laburando mucho para esto. Igual el bajo ni se escucha. Al cielo, cumbre de tanta expectativa. Hay que correr, no pensar, todos quieren averiguar qué es la... Gracias, Dios.